Chwng joto saimano, Tipra Mothani je nahansongmung, obo Maharaj Pradyut Kishore Manikya Bahadur, ekmatro tabukno manthai soknani bagwi chwng tini rega bai, tini rubber phangsa bai chwng abo rajniti khaina kok ya, tini jara BJP tongnai, EMC jara IPF. Rwna kha kuphur bai lamsogo. Tini BJP yakarwi Tipra Mothani banner rwnai rwna kha kuphur bai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra. Bo bodol yakarwi tini Tipra Mothani banner rom phaimani khlai. BJP ni yakarwi phaio. BJP ni phaiwi Tipra Motha banner rom phaikha. Nini yak tei khorok bwswk phaikha? Tongo, kudu tongo, keno tongo. Tipra Mothani banner rommani yagulo Tipra Mothani tamo samung tang bwtang rokno hamjagwi tini phaimani khlai khna. Nijeni karano bwsa hino hamjak phaikha. Bwswk voter Tipra Motha o banner rom phaikha? Hambai norok press media rokno. Omo wngkha bole chini 48 Koromsra Assembly, tai ADC wngkha khai Demsara Kojosora ADC constituency bai khopjak chini SK Para BC. O jaga o BJP yakarwi 12 family ni 55 voter tini Bubagrani thansa o yapri rikha. Chwng tai tini o jaga o chini Honorable MLA Paul, tai chini Block President Abhijit Tripura, Sir Ratish Tripura, tai chini TWF ni General Secretary Mary, tai chini Vice President, tai chini oroni Block President Surupini Koloi, borokni netritwe kwbangma chini youth rok bo tongo, chini Kobi Kongko Tripura, tai joto netritwe tini o program no chwng khalaikha, tai jotono borokno chwng habai khubai lamsokha Bubagrani thansani mario. Hambai. Sir. Delhi, Bihar state tai chini Tripura state abo already aboni laibuma tongo, abo totally different. Aroni Bihar ni condition, Tripura state ni condition totally different. Karon ei Tripura ha wngkha khe chwng hani bwsano dirgho 75 bosor otikrom kha je chwngno discriminate khaimani. Chini lorai khe abo se. Bihar ni tai kwbangma Bharat borso ni kwbangma rajyo rogo borok ni hwnkhe political, borok ni hwnkhe business. Aboni bese borok political khlaio. Chwng Tiprasa rok khe tabuk chini bagwi political khlainani jora ya. Chwng moni bagwi chwng thansa nango. Bubagra chwngno thansa wngdi hinkha tini Bubagrani kaisa message, ei kaisa word je thansa. O word no tini Tripura o simi ya, pura chini North East ni joto Sixth Schedule area ni joto tongnai chwng tribal rok tini thansa wngwi chwng khorang tisalaikha, chwng manjulaikha. Agami dino omo sudu Tripura ni problem no simi twi kok salai glak, sara North East India ni joto Tiprasa tongmani ebong chini tribal tongmani chwng aboni jwngjalo twino chwng salainai, karon North East India ni joto state tongmani chini alada somosya, bad baki state ni abo alada somosya, total different tongo.